Ntawm no kuv yog Vaj Yaj na, kuv yuav hais zaj txuas xaiv tas tsaa xyom cuab. Mas kuv hais ntawm no mas yog hais zaj tag taw ua ntej hlo nkaus na, tag taw ua ntej hlo. Coj rau ib tsoom kwv tij sawv dlawg tau hnov hab tau pum tau saib, sawv dlawg nrug saib hab, le txawm zoo hab tsis zoo los sawv dlawg nrug saib na. Sawv dlawg paab saib hab yam li peb Moob ces tsis muaj tsi, yam tej no ces lam muab hais coj lug rau sawv dlawg tau saib hab tau coj los noog ua kev lom zem ib yam yus moog tom teb moog hais twg thiab los yus tau muab qheb taug kev yus tau noog ua ntawd xwb na cov phooj ywg na, mej tsis txhob muab ntaus nqe na cov nej mog. Kuv yuav hais zaj tag taw ua ntej, ib nyuag zaj coj los pub sawv dlawg tau noog, yog sawv dlawg nyam no los kuv mam li tsuas hais zaj foom na, kuv mam li hais zaj foom ua qaab tom qaab no. Tam sim no yuav kuv tsis tau hais, yuav ib ob hnub sau no mam hais na, cov phooj ywg na. Zoo lug hais li nub yug qhov txoov npom xyov cuag ne xyov cuag ua lug qhov ceeb kuv tug xyov cuag me yuav hais li zom hais li tuag. Kuv tug xyov cuag me nav tsib plum lawm hab plum taag, tsuab taag kis nuav tsib tuag los tuag nraum tsuab taag kis nuav es kuv tug xyov cuag me yuav kuv kuv paab kuv txoov. Xyov cuag me txom tau me nav qaab es paab me tau me nav neeb sai xyoo no me nav yuav moog cam cuag qhov tsib teg ntse yim. Tsuab qhov tsib chaw tsev rov qaab lug hais qha rua kuv tug xyov cuag me li no, qhov qhov lawm puab plaab hauv dlim txaj qhov zag puab nyog cib no kuv. Tim no ces kuv hais me li no no tsis qhov txoov npom xyov cuag ne xyov cuag ua lug qhov ceeb. Kuv tug txwv xaiv ces kuv nce lug qhov suab nrug tuam txuj tse, kuv raag nyuj ces kuv raag hab lug nto li tom ho. Kuv raag hab neeg ces kuv raag nto pem, kuv raag nyuj ces kuv tug tsis kuv nyab nyuj hauv raag neeg tsis kuv ntsa lawv neeg rau neeg, kuv raag nyuj ib tse. Kuv raag lug txuj tsib raag neeg raag txuj chaw yus raag nyuj ces kuv raag nto tom ho raag neeg raag nto pem. Lawv ntshe hab nyuj nreeb ces kuv ntxeev li taag ho neeg nreeb ces kuv ntxeev txhua neeg, kuv txom tsib cuag kuv tug xyov cuag me nav qaab. Kuv tug tsib cuag kuv tug xyov cuag me nav neeb xyoo no ces kuv tug xyov cuag me nav ib tse. Kuv txom tsib cuag kuv tug xyov cuag me nav qaab ho kuv tug tsib cuag kuv tug xyov cuag me nav neeb ntshe kuv ntau ntawd veem tsaab. Paab saam qab ntseeg rua kom yawm dlaab neeg, ntshe ntau ntawd txheej txwv paab saam qab ntseeg rua kom rua kuv txoov xyov cuag me cov moog paab saam qab ntseeg rua yawm yim laug qub lug qhov tis li paab kuv txoov xyov cuag me txom tau me nav qaab. Paab me tau me nav neeb sib sai xyoo no me nav yuav moog cam cuag rua loom nyaab tij li twg ntse yim rua xeem tsab dlaab qhov tsib lawm tes. Li rov qaab lug hais qha rua kuv tug xyov cuag me li no, qhov qhov lawm puab plaab hauv dlim txaj qhov zag puab nyog cib no tsib qhov txoov npom xyov cuag. Zaj tav taw ces hais miv miv li no xwb na cov phooj ywg na. Ua li hais tseem ntev ntev tsis hais lawm hab ces suab tsis tshua zoo hab suab tshee tshee sawv dlawg lam noog na, sawv dlawg lam noog. Cia hnub puav no kuv tsuas muab cov lus tshab tshab xyaum ces hais qhov ntsis hab rau kom suab tsis tshua tshee pes tsawg kuv mam li hais zaj foom coj pub mej sawv dlawg noog. Zaj no mas yog zaj tav taw xwb, kuv mam hais zaj foom coj pub rua mej ib tsoom kwv tij los yog cov phooj ywg ho cov laug cov hluas tsis hais tus twg lauj. Nej tus xav noog los kuj tsis cas, tus xav noog los tau noog lom zem ua ke na.